Urariʻi Manu, patutia e Patrick Amaru, haʻapeipeitia e te pū CRDP, te tau ata nā Mauariʻi Meul. E pohe nei te vao i ʻoto te koakoa me te moʻu. E hīmene nei ʻo Vini ʻUra i ʻuna o te mana o te tumu ihi. Hū! Hū! E tau nei kūkū i nō teie nei mahana. Vini ʻUra, Vini ʻUra, ka ʻoha mai ia mātou. E kāmutu nei te ʻenata i te tau tumu ʻākau. ʻAi, pehea ā tātou nei? E koʻe nui tō tātou faʻe. E heʻe ʻoe i tai, e hana ʻoe e ʻimi i te tau tama a Urariʻi Manu. Hona atu a Vini ʻUra. ʻAi, e makopaʻa teie nei ʻāʻau. Tau atu a Vini ʻUra. Titotito atu ai te mako. Nō te aha ʻoe i kai ai i taʻu kaikai? ʻAmaʻi atu a ʻŌviri, te puaʻa, ia Vini ʻUra. Hona hakaʻua atu a Vini ʻUra. Mea ʻua te kanahau o teie nei vai ē. Tau atu a Vini ʻUra i te kaokao o te kaʻavai, me te inu i te vai. ʻO koe e teie nei, e haʻatata moʻu mai nei. ʻA, ʻa, ʻa. E kai au iā ʻoe, e Vini ʻUra. Hona hakaʻua atu a Vini ʻUra. Vini ʻUra, Vini ʻUra. E ʻona nei ʻoe i hea? ʻO Mokohe teie nei. E ʻona nei au, nō te ʻimi i te tama. Te tama? Te tama? Ē, te tama a Urariʻi Manu. ʻĀ, ʻa piʻi mai ā i ʻuna o tōʻu tua, nā tāua e ʻimi. Hona viʻiviʻi kāpoʻepoʻe pū atu ā nā manu i ʻuna koa i te ata ʻāne. Manu kūʻa, manu hakaʻiki, ʻa tau mai, mātou teie nei, te tau tōʻiki a Urariʻi Manu. E te tama, mea ʻoko nui teie nei koakoa ē. Vini ʻUra, e aha teie nei kōteʻe ʻo ʻoe i vāvena o mātou? E ka oti nei te tau ʻenata i te tau tumu ʻākau. ʻA he tākaʻua o te tau tina o te manu. E Vini ʻUra, e nāu ʻa tanu hakaʻua i te tumu ʻākau, mea faʻe nō ʻoe. ʻO vai te tau ʻanimara ʻa ʻehe mea i ʻoto o teie nei haʻakakai? ʻO Vini ʻUra, ʻo Kioʻe, Koeʻe, ʻa koe ā, ʻo Honu. Te tau ʻanimara ʻa ʻehe mea i ʻoto o teie nei haʻakakai, ʻo Honu me Kioʻe. Nō te aha Kūkupa me Vini ʻUra i kikiʻe atu ai te ʻite tina ʻāua te tau ʻenata e ka oti aʻa te tau tumu ʻākau i ʻoto o te vao? ʻUa kikiʻe te ʻāua nō te mea, mea nui te tau ʻanimara, ʻātiʻi me te tau manumanu, e noho nei nō he tumu ʻākau. Tō tahi atu, ʻua ʻiʻo teie nei tau tumu e pūhoke kai nā teie nei tau ʻanimara me teie nei tau manumanu. E aha te maʻakau i kōʻana mai i te tau tōʻiki nō te haʻakōʻe i teie nei kōfiʻi? ʻUa maʻakau te tau tōʻiki e tanu hakaʻua i te tumu ʻākau. Hakaʻono, ʻua pao, ʻa peʻau. Mea ʻua te kanahu o teie nei vai ē. Mea ʻua te kanahu o teie nei vai ē. Viniʻura, Viniʻura, e ʻō na nei ʻoe i hea? Viniʻura, Viniʻura, e ʻō na nei ʻoe i hea? Nō te aha e mea taetae ʻia tanu hakaʻua te tumu ʻākau? Koʻa na tā ʻoutou e kai tūtō me tō ʻoutou tau hoa. Mea hei tātou ʻia toko i teie nei tau tōʻiki.